A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yie mangc buatc Tin-Hungh zeiv nyei ga'naaiv gengh nzueic. Ninh zeiv baamh mienh daaih maaih ninh ganh nyei fangx zeiv, ceng Tin-Hungh weic ninh zoux zeiv nyungc-nyungc nyei ziouv. Ziouv zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv mbuo horngh haic. Ceng Ziouv ninh gengh puix duqv ceng. Yie jangx taux Ziouv saau maiv hingh en zingh, lorz maiv duqv, maiv maaih mienh hnangv Ziouv hiuv duqv nzengc yie hnamv nyei nyungc-nyungc. Mangc buatc Ziouv nyei jauv, ninh nyei domh hatc maaz ninh gorngv hnangv nyungc-nyungc cuotv. Ninh bun mienh haih ginv, baamh mienh ginv maiv muangx ninh waac. Weic ninh mbuo zoux zuiz, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Zaangc Diex bun Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Cing-nzengc nyei Yesu Giduc daaih zuov zuiz-mienh. Baamh mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh nyei njoux en. Baengh orn hnoi mienh muoz, yie liuz zanc nor orqc, lauh aqv, mv duqv gorngv nyei mbuox nor maaih deix gorngv, mv hiuv duqv naaiv meih se benx haaix dauh, weic zuqc maaih deix mienh muoz-doic kuv jangx muangx nor orqc. Nor ih hnoi gengh nyei a'hneiv haic yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ziangh hoc mbuo longx haic yiem naaiv orqc, duqv daaih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, lomh nzoih mangc Ziouv nyei waac. Se gorngv maiv Ziouv nyei waac naaic, mbuo hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor yiem, orqc, hnangv haaix nor ziangh yaac gorngv duqv nyei. Se gorngv mbuo mv maaih lai-hnaangx yungz mbuo nyei sin zaangc naaic, mbuo yaac mv haih yiem. Dangh nor mbuo lai-hnaangx mv gaux liuz maaih baengc daaih hoic mbuo. Mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv yaac hnangv naaic. Mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv naaic mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo hiuv duqv yietc nyungc se Ziouv Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv se oix zuqc daaih hiuv duqv Ziouv nyei waac, hiuv duqv Ziouv liuz, Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh mbuo, bun mbuo nyei lingh wuonh hlo jienv faaux, mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux naaiv orqc. Mbuo hnangv haaix nor hoqc hiuv Ziouv nyei waac? Zeiz nyei orqc, Ziouv mbuox mbuo nyei gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac se benx dang ziux njang bun mbuo. Nor hnangv naaiv aqv, mbuo zuqc daaih hoqc Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac naaiv Ging-Sou fiev jienv maaih 66 buonv, mbuo heuc bun nqoi benx loz-ngaengc waac caux wuov siang-ngaengc waac. Nor buonv-buonv joux-joux waac, Ziouv nyei waac naaiv gengh nyei longc jienv haic, gengh nyei maaih a'leiz camv haic, maaih a'leiz longx haic. Maiv gunv jiex daaih ziex cin hnyangx aqv, mv baac haih daaih daaih longc ih hnoi duqv. Nyungc-nyungc Ziouv nyei waac naaiv, Ziouv njaaux mbuo naaiv, Ziouv oix bun mbuo buatc taux lingh wuonh nyei jauv aqc duqv nyei orqc. Se gorngv mbuo mv bun, mbuo mv maaih Singx Lingh dorh mbuo fai mv bun Singx Lingh dorh mbuo nor, mbuo mv haih bieqc hnyouv. Weic zuqc naaiv mbuo zuqc maaih wuov lingh wuonh nyei normh, lingh wuonh nyei m'zing, orqc, mv zeiz mbuo nyei sin zaangc nyei normh m'zing. Hnangv naaiv orqc, mbuo zuqc bangc mbuo nyei sin zaangc nyei m'zing doqc Ging-Sou mv baac dongh bieqc hnyouv nyei wuov bangc Singx Lingh. Nor Nzamc Leiz-Latc naaiv se wuov Mose nyei zunh douz waac mbuo hnangv naaic gorngv orqc. Mose gorngv jiex daaih nyei jauv gorngv bun wuov I^saa^laa^en Mienh siang-doic dongh wuov yungz cuotv yiem wuov deic-bung-huaang wuov. Nor I^saa^laa^en Mienh yiem wuov deic-bung-huaang 38 hnyangx, dongh wuov deix I^saa^laa^en yungz yiem I^yipv cuotv daaih wuov daic nzengc mi'aqv. Kungx maaih naaiv Mose, Yo^su^waa caux Kaalepv buo dauh. Liuz Mose gorngv liuz nqa'haav nor, Mose ziouc daic. Orqc, hnangv naaic gorngv nzamc nor, mbuo hnamv daaih orqc, gorngv nzamc nor gorngv jiex daaih nyei jauv mi'aqv. Yaac fih hnangv nyei, Ging-Sou naaiv mbuo haiz camv nyei, mv baac mbuo aengx qiemx zuqc aengx nzamc nzunc, aengx gorngv nzunc hnangv mbuo nyei domh mienh wuov. gorngv mbuox fu'jueiv, mv dungx la'kuqv oc, mv dungx la'kuqv oc. Nzamc liuz aengx nzamc, nzamc gorngv maaih deix fu'jueiv zungv qiex jiez nor orqc. Weic zuqc wuov domh mienh nzauh hiuv duqv dangh fu'jueiv ninh mbuo daaih mv jangx orqc. Gorngv se gorngv nzamc liuz gorngv liuz gorngv liuz naaiv se za'gengh nyei longc jienv haic. Nor Mose gorngv nyei nzamc Leiz-Latc Sou naaiv se zien-zien ninh yaac mv zeiz nzamc, weic zuqc ninh gorngv deix jiex daaih nyei sic liuz nqa'haav ninh aengx mbuox wuov I^saa^laa^en Mienh wuov douc mienh gorngv, meih mbuo ih hnoi oix zuqc hnangv nor zoux. Liuz aengx gorngv mbuox ninh mbuo wuov, dongh wuov sic mv gaengh taux wuov meih mbuo zuqc hnangv nor zoux. Nor mbuo duqv gorngv jiex daaih yiem wuov da'yietv daaih taux da'luoqc yiem da'nyeic zaang oc, jiex daaih wuov nzunc wuov. Nor se gorngv haaix dauh mv gaengh haiz nor mbuo aengx da'nqaang mingh mangc orqc. Mbuo laengz zingh Ziouv ih zanc wuov dienx taaih naaiv mv zeiz gorngv mbuo yietv piatv mv duqv muangx nor mbuo za'naaic mv haiz mi'aqv. Mv baac ih zanc wuov an jienv wuov Facebook fai an jienv YouTube, mbuo aengx haih da'nqaang mingh mangc orqc. Naaiv aqv nor, Nzamc Leiz-Latc Sou da'nyeic zaang naaiv, Mose gorngv bun naaiv deix naaiv baan mienh, siang-baan mienh dongh yungz cuotv yiem deic-bung-huaang naaiv bun ninh mbuo haiz taux wuov zinh ndaangc ninh mbuo hnangv haaix nor weic zuqc wuov ninh mbuo corc faix nyei orqc. Liuz maaih deix zungv gaengh haiz, maaih deix zungv gaengh hiuv. Naaiv ih zanc nor, Mose gorngv taux jiex daaih nyei sic. Ih hnoi mbuo mangc yiem wuov da'cietv mingh, mangc hieh yiemc hieh yiemc nyei mingh orqc. Nzamc Leiz-Latc Sou da'nyeic zaang da'cietv gorngv, Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, ceix fuqv meih mbuo longc buoz zoux nyei nyungc-nyungc gong. Meih mbuo jiex domh deic-bung-huaang, ninh yaac goux jiex meih mbuo. Naaiv deix 40 hnyangx gu'nyuoz, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, caux meih mbuo yiem. Meih mbuo yaac maiv caa haaix nyungc. Mbuo daux gaux ndaangc oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Ziouv, haih laengz zingh Zaangc Diex camv haic. Laengz zingh Ziouv Yesu daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz. Liuz Ziouv Yesu yaac ih zanc benx Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv, benx Ziouv dongh wuov haih porv mengh Ziouv nyei waac bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, dorh yie mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, weic zuqc yie mbuo lingh wuonh duqv njoux caux Ziouv yiem norm sin naaiv, mv lauh yie mbuo yaac daic aqv. Nor hnangv naaiv Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, koi yie mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing, lingh wuonh nyei hnyouv. Mv baac se gorngv dongh haaix dauh mv gaengh sienx Ziouv nor, yaac mv gaengh duqv yietc liuz nyei maengc nor, yaac tov Ziouv Tin-Hungh koi ninh mbuo nyei m'zing fih hnangv nyei, bun ninh mbuo bieqc hnyouv liuz ninh mbuo haih zipv Ziouv benx Njoux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, maiv haaix nyungc Ziouv zaux maiv duqv. Ziouv Tin-Hungh bun ziex dauh nyei haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv. Liuz ih hnoi dongh wuov haaix dauh mv gaengh duqv goiv hnyouv wuov, tov Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo haih duqv maaih Ziouv benx ninh mbuo Njoux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Ih hnoi nyei Ziouv njaaux nyei, bun yie mbuo jangx jienv, yaac bun yie mbuo dorh daaih longc, bun yie mbuo nyei siemx fim hlo jienv faaux oc Ziouv aac. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv da'nyeic naaiv, Mose gorngv taux gorngv se yiem deic-bung-huaang nyei wuov nor, ninh mbuo hnangv nor mingh mingh daaih daaih weic ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac. Naaiv aqv, wuov Mose gorngv bun ninh mbuo muangx orqc, se gorngv nyei se dongh wuov Ziouv gorngv bun ninh mbuo nyei ong-taaix, bun ninh mbuo nyei ong, bun ninh mbuo nyei diex maac duqv muangx wuov orqc. Gorngv se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ceix fuqv bun meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong. 40 hnyangx ninh mbuo yiem wuov hnangv nor, yiem wuov deic-bung-huaang wuov, ninh mbuo tauv dien hnamv zoux haaix nyungc aqv. Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc maa^naa benx mbuo nyanc, mbenc orv bun norqc ninh mbuo nyanc. Nor nyungc-nyungc gong ninh mbuo zoux nyei wuov, Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo nyei buoz zoux nor. Ninh mbuo zuqc corng ndopv-liuh hnangv ninh mbuo nyei buoz zoux orqc. Corng wuov ndopv-liuh, yiem wuov ndopv-liuh hnangv. Ninh mbuo corng yaac wuonv nyei, yiem wuov deic-bung-huaang naaic, taux ziangh hoc juangv nor gengh nyei juangv haic, taux ziangh hoc yuoqv gengh nyei yuoqv haic. Nor se gorngv nziaaux hlo naaiv ninh mbuo ndopv-liuh yaac haih hnangv haaix nor, haih nzin, haih nziaaux, haih buonc duqv mingh nyei. Ih jaax hnoi mbuo yaac haiz mbuo mangc wuov fienx wuov nor, mbuo buatc lungh ndiev naaiv maaih baav guoqv orqc wuov nor nziaaux, domh nziaaux daaih biauv ndongc wuov wuonv yaac zungv buonc mbaang nzengc. Tin-Hungh gorngv ninh mbuo yiem wuov deic-bung-huaang, Ziouv yaac hnangv nor goux longx ninh mbuo. Ni deic-bung-huaang zuangx haaix nyungc yaac zuangx mv cuotv, yuoqv yaac yuoqv, liuz haih dangx ni hnangv nor, maiv dorngx maaiz haih, maiv poux. Mv baac Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo nyei haih yaac mv dangx, 40 hnyangx haih yaac mv dangx, lui yaac mv huv. Mangc gaax mbuo ih jaax hnoi orqc, mbuo hnangv haaix nor haih dapc dangh hnangv dangx nyei aqv. naaiv Ziouv Tin-Hungh goux ninh mbuo nor orqc. Gorngv se naaiv deix 40 hnyangx gu'nyuoz naaiv, Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh caux meih mbuo yiem, meih mbuo yaac maiv caa haaix nyungc. Nyungc ih zanc ni, Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei fai? Wuov orqc, Ziouv Yesu nyei mbuox maaih norm mbuox heuc haaix nyungc? I^maa^nu^en. I^maa^nu^en nyei a'leiz se Ziouv caux mbuo yiem. Dongh naaiv norm ziangh hoc Ziouv caux ninh mbuo yiem naaic, ninh mbuo zungv maiv haih buatc Ziouv. Laengz ngaengc waac faang wuov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo. Wuov nor naaiv aqv, bun ninh mbuo buatc gorngv se Ziouv caux ninh mbuo yiem naaic aqv. Nor orqc, bun ninh mbuo ziouc hiuv gorngv se maaih Ziouv caux ninh mbuo yiem naaic. Liuz Ziouv Yesu ninh oix zuqc hnangv haaix nor benx dauh baamh mienh cingx daaih haih bun mbuo nyei m'zing, baamh mienh nyei m'zing naaiv haih mangc duqv buatc. Nor se gorngv Ziouv Yesu daaih hnangv Ziouv yiem longx ngaengc waac naaiv, mbuo yaac mangc mv buatc. Liuz ih jaax hnoi ni Ziouv daaih nyei, Ziouv yaac caux mbuo yiem, mbuo mangc mv buatc, weic zuqc Ziouv se benx Singx Lingh. Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv nor. Liuz Ziouv Yesu ninh hnangv nor gorngv yiem wuov Matv^taai Sou nyei 18 wuov, nqa'haav laai nyei waac Ziouv Yesu heuc mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, yietc zungv hatc maaz wuov Ziouv Zaangc Diex bun Ziouv Yesu, Ziouv Yesu aengx bun mbuo nor mingh zunh kuv fienx, se mingh dorh mienh nzuonx daaih sienx Ziouv. Mbuo dorh dauh mienh sienx Ziouv, yietc dauh mienh goiv hnyouv sienx Ziouv naaiv benx wuov mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc naaiv naaic mbuo mv haih zoux, se benx wuov Singx Lingh zoux nyei jauv hnangv. Ziouv nyei Singx Lingh zoux orqc, Ziouv zoux naaic ninh zoux nyei dongh mbuo mv haih zoux nyei wuov. Hnangv haaix nor? Mbuo mv haih heuc nziaaux dingh, Ziouv haih heuc nziaaux dingh. Orqc, naaiv aqv nor, Ziouv caux mbuo yiem nor, ziex nyungc nyei mbuo mv haih zoux, mv baac mbuo buatc gorngv, uv, naaiv yaac haih benx mingh nyei orqc, haih zoux duqv orqc. Nor se naaiv se mbuoqc horngh nyei sic, Ziouv caux mbuo yiem. Orqc, Ziouv gorngv Ziouv caux mbuo yiem yietc liuz nyei aqv, caux maanc gouv maanc doic. Nor mbuo buatc gorngv I^saa^laa^en Mienh naaiv, Ziouv gorngv se orqc, naaiv deix 40 hnyangx gu'nyuoz naaiv Ziouv caux ninh mbuo yiem nyei a'leiz naaiv, mbuo sienx Ziouv naaiv yietc liuz mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv, Ziouv caux mbuo yiem. Liuz mbuo yietv daic mingh nor, mbuo nyei lingh wuonh norm sin ndutv nor, mbuo ziouc caux Ziouv yiem. Orqc, ih zanc aeqv, Ziouv caux mbuo yiem, mbuo mangc mv buatc. Mv baac dieh hnoi nor mbuo caux Ziouv yiem nor, mbuo mangc duqv buatc Ziouv aqv, se mbuo nyei lingh wuonh mbuo daic mingh caux Ziouv yiem wuov orqc. Nor naaiv aengx gorngv se meih mbuo yaac maiv caa haaix nyungc nor orqc. Mbuo jangx taux haaix yiemc Ging-Sou? Zeiz nyei orqc, wuov Singx Nzung Sou nyei 13 zaang, Ndaawitv Hungh ninh benx hungh mv baac hnangv nor, ninh hiuv duqv gorngv ninh qiemx nyei Singx Lingh wuonh nyei jauv. Ninh nyei sin zaangc naaic ninh mv qiemx haaix nyungc aqv. Ninh yiem hungh dingc, ninh maaih nyungc nzoih nzengc, oix duqv haaix nyungc yaac duqv. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv ninh se qiemx nyei se ninh nyei lingh wuonh nyei jauv. Hnangv Ziouv Yesu njaaux wuov orqc, Ziouv Yesu zunh doz wuov yiem Matv^taai Sou da'5 zaang, Ziouv Yesu gorngv se gorngv haaix dauh hiuv duqv gorngv ganh qiemx zuqc Ziouv fai hiuv duqv ganh jomc nor ziouc njien-youh aqv. Nyei a'leiz se hiuv duqv gorngv ganh nyei lingh wuonh qiemx zuqc Ziouv. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv nor mbuo zuqc mietc. Nor orqc, se gorngv mbuo hiuv duqv hnangv nor nor mbuo daaih lorz Ziouv, mbuo nyei lingh wuonh orqc, gorngv mbuo mv lorz Ziouv, mbuo jomc, mbuo haih butv zoih yiem naaiv sin zaangc, mbuo haih duqv nyungc-nyungc mv baac nqa'haav mbuo ziouc maiv duqv haaix nyungc, se mbuo ndortv mbuo nyei maengc hnangv. Jomc fai butv zoih maiv longc jienv, maiv longc jienv mbuo nyei lingh wuonh orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Ging-Sou gorngv, meih mbuo yaac maiv caa haaix nyungc naaiv aqv. Singx Nzung Sou nyei 13 gorngv, Ziouv Tin-Hungh goux yie hnangv goux ba'gi yungh, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Nor orqc, maiv caa haaix nyungc nyei a'leiz naaiv mbuo mangc maah. Mv zeiz gorngv se dongh wuov nyungc-nyungc mbuo oix nyei mbuo mv maaih, yie zungv oix cie, yie Ziouv zungv mv bun yie. Naaiv se mbuo oix nyei, maiv caa nyei jauv dongh wuov mbuo qiemx nyei. Mbuo qiemx nyei mbuo hiuv nyei aqv. Mbuo qiemx Ziouv hnangv aqv. Se gorngv mbuo maaih Ziouv, mbuo maaih nyungc-nyungc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv. Nor, naaiv mbuo nyei sin zaangc mbuo qiemx qiex tauv, mbuo qiemx lai-hnaangx nyanc, mbuo njormh mbuo yaac haih maaih jienv qiex cauv. Naaiv se Ziouv liuc leiz bun mbuo. Yiem wuov Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang 19 gorngv, Yie nyei Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc. Meih mbuo qiemx zuqc nyei hietc zungv ziux ninh maaih nyei, ninh ziouc longc Giduc Yesu ceix bun meih mbuo. Baulo fin-saeng ninh se mv zeiz gorngv butv zoih nyei mienh naaiv, mv zeiz hnangv Ndaawitv orqc, ninh mingh zunh kuv fienx, ninh zuqc zoux jienv ninh gong mingh, biauv zungv maaih yiem aqv. Ninh hiuv nyei gorngv se Ziouv Zaangc Diex naaiv Maaih nyungc-nyungc mbuo nyei Tin-Hungh naaiv maaih nzoih nyungc-nyungc. Sin zaangc mbuo qiemx nyei, mbuo norm sin naaiv, mbuo oix zuqc maaih buoz, mbuo zuqc maaih m'zing naaiv, Ziouv zungv bun mbuo daaih daaih liuz mbuo nyei lingh wuonh wuov, dongh yietc liuz nyei yiem wuov, naaiv norm sin zaangc yaac beiv duqv dongh mbuo buatc nyei yiem naaiv lungh ndiev naaiv, Ziouv zungv ceix bun mbuo nzengc mi'aqv. Nor Ziouv hnangv nor ceix, Ziouv ceix bun mbuo, gorngv se ziux ninh maaih nyei, ninh ziouc longc Giduc Yesu ceix bun mbuo ni. Nyei a'leiz se dongh mbuo qiemx nyei se mbuo qiemx Ziouv Yesu, mbuo qiemx nyei se mbuo qiemx duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc orqc, kungx zuqc sienx Ziouv Yesu hnangv. Sienx Ziouv Yesu, maaih mienh camv nyei sienx Ziouv Yesu nyei orqc, mv baac oix zuqc zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv. Maaih mienh nyei sienx gorngv se Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh nyei Dorn, sienx nyei gorngv Ziouv Yesu se benx Ziouv, mv baac ninh mbuo mv zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv nor, ziouc maiv duqv dongh wuov Ziouv oix ceix fuqv bun mbuo wuov. Orqc, nor mienh muoz-doic, hnangv naaiv orqc, Ziouv mbuo nyei Zaangc Diex maaih nyungc-nyungc nzoih nzengc aqv. Mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo zuqc maiv nzauh aqv. Maaih deix nor mbuo daaih lorz Ziouv nor, weic zuqc mbuo oix duqv wuov duqv naaiv, mbuo ziouc daaih lorz Ziouv. Naaiv ganh nyungc nyei orqc. Mv baac mbuo oix zuqc daaih lorz Ziouv se mbuo oix duqv Ziouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo oix duqv mingh caux Ziouv yiem hnangv nor orqc. Nyei a'leiz Ziouv mbuox gorngv se Ziouv caux mbuo yiem fai mbuo sienx Ziouv mi'aqv. Naaiv mv zeiz gorngv se mbuo za'naaic njien-youh nyei yiem naaiv baamh gen maiv hnyungv, mv zuqc buangh zuqc naanc zingh aqv, se maiv zeiz hnangv naaiv orqc. Ziouv yaac mv duqv laengz jienv waac hnangv naaic gorngv orqc. Gorngv meih sienx liuz yie nor, meih mv zuqc butv baengc aqv oc. Meih mv zuqc buangh zuqc naanc zingh aqv oc. Ziouv mv duqv laengz naaiv deix waac, weic zuqc naaiv se mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc buangh weic maaih zuiz daaih hoic. Hnangv naaiv Ziouv Yesu daaih ninh zoux bun mbuo duqv siang-ziangh maengc. Siang-ziangh maengc se wuov lingh wuonh nyei jauv mingh orqc. Mbuo sienx Ziouv mbuo nyei lingh wuonh ziouc duqv njoux naaiv aqv. Gorngv taux lingh wuonh nyei jauv nor, gorngv se gorngv mbuo mv sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac gorngv mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aah, yie oix duqv siang-ziangh maengc oc. Yie oix duqv maengc dongh wuov haih duqv caux Ziouv yiem wuov. Yie zorqv nyei norm sin, nyei norm maengc yiem lungh ndiev naaiv fungx bun Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh yie, tov Ziouv Tin-Hungh longc yie benx meih nyei naamh nyouz oc. Yie oix zipv Ziouv Yesu benx nyei Njoux Ziouv. Naaiv aqv nor mbuo gunv daux gaux, mbuo gunv lorz Ziouv hnangv nor, Ziouv Tin-Hungh ninh oix biux mengh Ziouv bun mbuo liuz, haih zipv Ziouv benx mbuo Njoux Ziouv, mbuo ziouc haih bieqc hnyouv lingh wuonh nyei jauv duqv orqc. Naaiv orqc, Mose gorngv jiex daaih nyei sic orqc, mbuo ziouc jiex mbuo nyei gorx-youz, Esaau nyei zeiv-fun, yiem nyei dorngx, yiem Se^i Mbong wuov, aengx cuotv Aa^laa^mbaa Deic-Bung-Huaang nyei jauv, dongh yiem Elatv caux E^si^on^ge^mbe faaux wuov diuh jauv, hungx jienv mingh Mo^apc Deic-Bung-Huaang mingh. Ziouv dorh wuov I^saa^laa^en Mienh cuotv yiem wuov I^yipv Guoqv. I^yipv Guoqv se beiv hnangv wuov naaiv baamh gen maaih nyungc-nyungc nzoih nzengc. Liuz zanc ninh mbuo yiem deic-bung-huaang se ninh mbuo zuqc kaux bangc Ziouv, ninh mbuo hoqc hiuv duqv Ziouv. Se gorngv mbuo hnyouv mingh zunc lorz baamh gen nyei jauv naaic, mbuo maiv haih zorqv mbuo nyei hnyouv zunv daaih lorz Ziouv. Nor hnangv naaiv Ziouv dorh naaiv I^saa^laa^en Mienh daaih naaiv deic-bung-huaang bun mbuo buatc gorngv mbuo zuqc daaih kaux Ziouv. Mbuo maiv maaih nyungc-nyungc nzoih yiem naaiv baamh gen, mbuo mv dungx faix hnyouv, mbuo longc nzengc hnyouv lorz Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. Zeiz orqc, naaiv Ziouv Yesu ganh gorngv yiem Matv^taai Sou 6 zaang wuov, Matv^taai Sou 5, 6, 7 benx wuov Ziouv Yesu ganh nyei zunh doz waac wuov, Ziouv mbuox mbuo oix zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. Da'betv naaiv orqc, wuov Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv, ninh mbuo zuqc jiex wuov norm dorngx, jiex naaiv norm dorngx meih mbuox camv nyei. Mbuox jienv ninh mbuo ni, Ziouv nyei waac mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc mingh haaix, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Orqc, mbuo hnangv haaix nor haih hiuv? Se gorngv mbuo mv daaih mangc Ziouv nyei waac, mbuo mv daaih muangx, mbuo mv daux gaux caux Ziouv, mbuo maiv hiuv. Mbuo kungx bangc mbuo hnamv nyei jauv hnangv orqc. Mv baac naaiv Ziouv mbuox gorngv, mingh wuov jiex naaiv jiex wuov nor, mbuox camv nyei, mbuo gorngv liuz doqc liuz yaac la'kuqv mi'aqv. Orqc, mv baac se gorngv mbuo nyei laangz nor, yiem jaax-zei guoqv nor, yie gorngv mbuo mienh laangz mbuo zieqv duqv. Yiem Taiv deic orqc, mbuo hiuv nyei, yiem wuov norm laangz mbuo haih jangx duqv, mv baac naaiv mbuo nyei laangz naaiv aqc duqv jangx nyei. Mv baac mbuo buatc haaix nyungc gorngv Ziouv mbuox ninh mbuo jiex wuov jiex naaiv nor, orqc, liuz yiem naaiv da'juov gorngv se, Ziouv aengx mbuox yie, naaiv Mose gorngv orqc, Ziouv mbuox ninh mbuox naaiv I^saa^laa^en, weic zuqc wuov Mose ninh dorh I^saa^laa^en Mienh wuov benx ziux dauh mienh nyei, ninh dorh naaiv deix baeqc fingx naaiv norm yaac hoz orqc. Naaiv aqv nor, Mose Ninh haih dorh mv deix duqv. Ziouv Tin-Hungh bun qaqv ninh. Ziouv Tin-Hungh bun cong-mengh ninh, mbuox ninh dorh mingh haaix bung, ninh zuqc dorh mingh haaix bung. Mbuo jiu-baang orqc, mbuo maaih wuov dorh jiu-baang nyei mienh se naaiv ninh mbuo dorh nyei lingh wuonh nyei jauv. Ninh mbuo bun Ging-Sou, njaaux Ging-Sou mbuo, bun mbuo hiuv duqv Ziouv. Naaiv se ninh mbuo dorh mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux nor, mbuo oix zuqc daux gaux weic ninh mbuo, mbuo zuqc muangx ninh mbuo orqc. Naaiv aqv nor, Mose gorngv, Ziouv aengx mbuox yie, maiv dungx cuoqv Mo^apc Mienh, yaac maiv dungx caux ninh mbuo mborqv jaax, weic zuqc yie maiv bun yietc deix ninh mbuo nyei ndau meih mbuo. Yie zorqv Aan Zingh bun Lotv nyei zeiv-fun benx ninh mbuo nyei buonc mi'aqv. Jiex daaih wuov mbuo jangx duqv nyei orqc gorngv, Ziouv Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en mbuo jiex wuov Esaau mbuo nyei deic-bung wuov. Esaau se benx wuov Yaakopv nyei gorx. Naaiv aqv nor, mv deix I^saa^laa^en naaiv hnangv naaic nor ninh mbuo benx gorx-youz. Nor mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo jiex wuov Esaau nyei deic-bung wuov zeiv-fun wuov, nor mv dungx cuoqv ninh mbuo, oix zuqc maaiz ninh mbuo nyei ga'naaiv nyanc orqc, mv dungx baeqc baeqc nyanc hnangv. Mbuo duqv gorngv jiex daaih gorngv, Esaau ninh mv longc Ziouv, ninh bun nqoi caux Yosepv, ninh ginv gan naaiv baamh gen. Huin nqaang mv longc Ziouv, mv baac Ziouv corc bun ndau ninh mbuo yiem, corc bun ninh mbuo maaih guoqv nyei. Corc ih jaax hnoi daaih naaiv, dongh wuov mbuo buatc Muslim mienh camv nyei wuov, ninh mbuo mv longc Ziouv mv baac Ziouv bun guoqv ninh mbuo. I^saa^laa^en Mienh zungv duqv guoqv zoqc nyei wuov. Mv zuqc hnoi nor, Ziouv aengx mbuox ninh mbuo gorngv bun haaix dauh. Ziouv aengx mbuox ninh mbuo mv dungx coqv Mo^apc. Mo^apc se haaix dauh? Se wuov Lotv nyei zeiv-fun. Se gorngv mbuo mangc taux Lotv nor, mbuo hiuv nyei orqc, Lotv se benx wuov Apc^laa^ham nyei fun. Nor dongh wuov Apc^laa^ham, Ziouv Tin-Hungh heuc ninh cuotv ninh nyei deic-bung wuov, ninh dorh jienv Lotv cuotv liuz nqa'haav, Lotv nyei mienh hnangv haaix nor butv zoih, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv maaih saeng-kuv camv. Apc^laa^ham, Ziouv yaac ceix fuqv wuov Apc^laa^ham dongh norm ziangh hoc wuov gengh nyei benx dauh dongh wuov butv zoih haic nyei mienh, mv baac ninh hnamv Ziouv orqc. Goux ba'gi yungh nyei wuov Lotv nyei mienh caux Apc^laa^ham nyei mienh nzaeng jaax. Apc^laa^ham ziouc mbuox Lotv gorngv, Meih ginv oc, meih mingh haaix bung, yie mingh wuov bung. Nor naaiv se wuov Apc^laa^ham ninh maiv oix maaih nzaeng jaax nyei jauv liuz, ninh oix mbenc sung nyei. Orqc, gorngv mbuo yietv nzaeng jaax, jiez gorn nzaeng jaax nor, daaih kungx nzaeng jienv mingh hnangv, maiv maaih hnamv nyei jauv, dangh maaih youx nyei jauv, maaih nzorng nyei jauv nor, kouv aqv. Dongh Apc^laa^ham naaiv ninh hnamv Ziouv, ninh longc Ziouv nyei hnamv bun wuov Lotv ginv. Lotv ginv mingh dongh wuov deic-bung hnangv nor, buatc yaauc haic, ninh nyei m'zing mangc zeiz nyei fai, mingh yiem wuov So^ndom. Orqc, liuz nqa'haav Ziouv mietc naaiv norm zingh. Mv baac weic Ziouv hnamv Apc^laa^ham, Ziouv ziouc njoux Lotv. Orqc, Ziouv bungx wuov Ziouv nyei fin-mienh mingh heuc Lotv cuotv aqv. Ziouv oix mietc naaiv norm mungv aqv. Naaiv weic zuqc norm mungv waaic haic. Lotv mbuox ninh nyei, ninh maaih i dauh sieqv, maaih dauh auv, yaac aengx deix i dauh sieqv yaac hlo aqv, mbenc jaav oix dorng jaa aqv. Orqc, ninh yaac mbuox ninh mbuo i dauh weiv gorngv, Mbuo zuqc cuotv norm mungv aqv, Ziouv Tin-Hungh oix mietc. Mv baac wuov deix ga'laaic zuqc ninh gorngv, A'nziaauc hnangv haaix jiex. Lotv yaac zungv dingc hnyouv yaac zuqc hnangv nor zoux. Hlo nyei jaa-dingh jaa-dorngx camv gorngv buangv naaiv nzengc, yie hnangv nor zoux. Mv baac wuov Ziouv Tin-Hungh nyei fin-mienh ziouc lemh zeih ken ninh mbuo cuotv. Nor maaih Lotv caux ninh auv caux i dauh sieqv cuotv. Tiux jienv mingh. Orqc, Lotv gorngv, O, yie gox haic, tov korv-lienh yie. Yie tiux faaux jiex mbong nor tiux mv duqv. Tov njiec wuov mungv ga'fatv deix maah! Fin-mienh dorh ninh mbuo njiec naaic tiux jienv hieh muonz, tiux jienv mingh taux lungh ndorm njang. Naaic hnangv nor, ninh nyei auv huin nqaang mangc liuz, benx norm nzauh dongc mingh. Liuz mv nzunc hnoi nor kungx maaih Lotv caux ninh nyei sieqv i dauh hnangv. Ninh mbuo mv daux nqaang nzuonx wuov norm mungv aqv, maiv nyungc aqv. Ninh mbuo mingh yiem ganh norm mungv. Liuz naaiv aqv nor, Lotv yaac mv maaih dorn nor, mv haih nzipc benx Lotv nyei fun-faqv aqv. Se gorngv ninh nyei sieqv dorng jaa caux ganh dauh jangc dorn fu'jueiv nor, zuqc benx wuov bung nyei mi'aqv. Hnangv nor nor ninh nyei sieqv daav za'eix zoux nyei jauv se bun ninh die hnangv nor huopv diuv diuv nquin mingh caux ninh die bueix. Da'yietv wuov muonz ninh nyei sieqv hlo bueix, liuz da'nyeic wuov muonz ninh heuc ninh nziez hnangv nor zoux nor, ninh mbuo za'naaic nqa'haav duqv fu'jueiv. Nor zinh ndaangc ninh mbuo gengh nyei oix duqv fu'jueiv nzipc douc mbuo nyei fingx jienv mingh. Orqc, mv baac ih jaax hnoi naaiv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mbuo hiuv duqv Ziouv naaiv, mbuo mv maaih wuov mbuo nyei nziaamv-fei nyei fu'jueiv, mv baac mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx, mienh muoz-doic hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo maaih dorn, mbuo maaih sieqv yiem lingh wuonh wuov bung orqc, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo naaiv gorngv longc jienv jiex. Nor mv baac zinh ndaangc nyei jauv nor mbuo buatc naaiv, Gengh nyei, ganh nyungc nyei, mv baac mv deix naaiv ninh mbuo Lotv ninh mbuo mv longc Ziouv. Lotv nyei dorn ninh caux ninh siec hlo duqv daaih wuov dauh dorn se heuc Mo^apc. Nor mbuo yaac haiz gorngv Mo^apc nyei mienh se benx Lotv nyei zeiv-fun naaiv, ninh mbuo daaih mv gan Ziouv. Aengx Lotv nyei dorn dongh yungz cuotv daaih yiem ninh nyei sieqv-faix wuov dauh wuov, Ziouv yaac ceix fuqv bun ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei guoqv, aengx ninh mbuo nyei fun-faqv yaac hiaangx jienv daaih nyei. Naaiv bun mbuo buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh nyei korv-lienh, ninh maaih korv-lienh nyei hnyouv, ninh bun qangx mienh goiv hnyouv, ninh bun qangx Lotv, aengx bun qangx ninh nyei zeiv-fun goiv hnyouv nyei. Mv baac ninh mbuo daaih mv goiv hnyouv. Nor mv baac mbuo buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh mv dungx caux ninh mbuo mborqv jaax weic zuqc wuov naaiv se yie maiv bun yietc deix ninh mbuo nyei ndau meih mbuo. Nor orqc, mbuo buatc gorngv se mbuo maaih dorngx yiem ndau dongh wuov mbuo maaih naaiv se Ziouv Tin-Hungh bun mbuo. Ziouv Tin-Hungh yaac bun ganh dauh nyei. Hnangv naaiv mbuo mv dungx mingh nyanc ndeic-nqenx, mbuo haiz orqc dauh caangv ndau, dauh caangv ndau, nyanc weic ndeic-nqenx. Nor mbuo mv dungx hnangv naaic zoux. Liuz naaiv Ziouv Tin-Hungh bun mbuo buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh se benx Ziouv. Ziouv maaih nyungc-nyungc nzoih nzengc. Ziouv liuc leiz bun mbuo, maiv gunv dongh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh fai mv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv yaac liuc leiz bun ninh mbuo fih hnangv nyei. Nyungc-nyungc naaiv baamh gen naaiv benx Ziouv nyei. Ziouv oix bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv. Ziouv yaac bun mbuo hiuv duqv ih zanc naaiv orqc, Ziouv gunv nzengc naaiv lungh ndiev mienh. Mv baac maaih deix hnangv haaix nor, zuangx duqv gaengh zuangx nor qaqv mingh baaix zaangc ninh mbuo nyei zienh, maaih wuom yaac mingh laengz zingh ninh mbuo nyei zienh. Nor zien-zien naaiv se kungx yiem Ziouv daaih hnangv. Nyungc-nyungc wuom fai mbuo qiemx nyei ndau fai yiem Ziouv daaih. Naaiv orqc, ih hnoi mbuo mangc naaiv yiem da'cietv mingh taux da'juov hnangv. Nzuqc zunv daaih bun mbuo buatc nor gorngv Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih, Ziouv Tin-Hungh ziux goux longx mbuo, yaac aengx bun mbuo zieqv duqv gorngv se Ziouv yaac hnamv yaac tengx dongh wuov maiv hiuv duqv Ziouv nyei mienh wuov, Ziouv yaac liuc leiz bun ninh mbuo nyei. Nor orqc, hnangv naaic mbuo zuqc hnamv ninh mbuo, ninh mbuo duqv nzengc nyungc-nyungc naaiv lungh ndiev mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv. Mbuo nyei gong mbuo zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv. Ziouv Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh daaih weic haaix diuc? Weic bun ninh mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo biux mengh Ziouv nyei njang-laangc bun ganh fingx, mv baac ninh mbuo mv zoux, mv muangx Ziouv nyei waac. Nor orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Liuz da'nyeic nzunc mbuo aengx gorngv borqv jienv mingh Zaamc Leiz-Latc Sou da'nyeic zaang da'ziepc mingh oc. Orqc, dongh naaiv mbuo oix bun nzaanx doic mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng mbuo Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ziouv Tin-Hungh liuc leiz dorngx bun yie mbuo nyungc-nyungc nyei dongh yie mbuo qiemx nyei, Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Liuz dongh yie mbuo qiemx jiex se Ziouv Yesu. Se gorngv yie mbuo maaih Ziouv Yesu, yie mbuo maaih nyungc-nyungc. Ziouv aac, yiem naaiv baamh gen Ziouv Tin-Hungh bun qiex tauv liemh sienx Ziouv nyei mienh, liemh maiv sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv bun nzengc. Naaiv yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo hiuv duqv yie mbuo yaac qiemx zuqc Ziouv Yesu, qiemx zuqc duqv siang-siang maengc, se lingh wuonh nyei jauv, dongh yie mbuo maaih hnoi haih duqv caux Ziouv yiem wuov, haih duqv buatc Ziouv. Norm sin yie mbuo mv haih, nyungc-nyungc naaiv baamh gen yie mbuo yaac mv haih dorh mingh. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo gan longx Ziouv, bun yie mbuo huin nqaang mangc jiex daaih yiem yie mbuo maengc naaiv Ziouv Tin-Hungh hnangv nor ziux goux yie mbuo. Yie mbuo buangh kouv naanc nyei jauv, Ziouv yaac caux yie mbuo yiem bun qaqv yie mbuo borngz duqv jiex. Yaac laengz zingh Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo maaih hnyouv korv-lienh, dongh wuov maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh wuov, bun yie mbuo hnamv ninh mbuo, bun yie mbuo biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei njang bun ninh mbuo. Laengz zingh Zaangc Diex, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh gan longx Ziouv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Maiv dungx gamh nziex weic zuqc yie zuov meih nzuonx daaih aqv. Yie ziux meih nyei mbuox heuc meih, meih benx yie nyei mi'aqv, meih jiex wuom nyei ziangh hoc.